Alat peraga kampanye banyak tersebar wan dipasang di berbagai tempat di Banjarmasin. Ada nang memasang di pohon wan di tempat-tempat nang seharusnya kada dipasangi APK, sehingga merusak keindahan kota Seribu Sungai ini. DLH Banjarmasin pun meminta masukan dari pihak KPU wan Bawaslu Banjarmasin sebagai penyelenggara pemilu mengenai akan diapakan ratik-ratik tersebut. Alat peraga kampanye banyak tersebar wan dipasang di berbagai tempat di Banjarmasin, bahkan ada nang memasang di pohon wan di tempat-tempat nang seharusnya kada dipasangi APK, sehingga merusak keindahan kota Seribu Sungai ini. Kabid Kebersihan wan Pengelolaan Sampah DLH Banjarmasin, Marjuki, wayah rapat koordinasi dengan pemerintah daerah wan instansi terkait dalam rangka membahas penertiban alat peraga kampanye menjelang hari pemungutan suara wan rencana pendistribusian atau pergeseran logistik di ruang rapat berintegrasi Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Jumat 4 Desember 2020 menyatakan, potensi ratik nang dihasilkan dari APK pasangan calon baik gubernur wan wakil gubernur Kalimantan Selatan serta wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin kada sedikit. Karena menurut salah satu usaha percetakan, ujar Marjuki memadahakan, telah menyiapkan bahan untuk APK sebanyak 20 ton. DLH Banjarmasin pun, ujar Marjuki, meminta arahan wan masukan dari pihak KPU wan Bawaslu Banjarmasin sebagai penyelenggara pemilu mengenai akan diapakannya ratik-ratik tersebut. Kami dari DLH sebenarnya ada beberapa hal. Pertama, mungkin pernah saya singgung ini di apa, di media, bahwa APK ini juga potensi sampah, potensi sampah. Nah, apakah sampah itu bisa kita bijakin atau kita gunakan kembali? Nah, kami memang ada beberapa alternatif. Pertama, kita punya pusat daur ulang ada enam di kota. Kalau memang bisa kita kumpulkan, kita serahkan ke mereka, jadi potensi sampahnya minimal gitu. Itu pertama. Yang kedua, kalau memang ada APK-APK yang di taman-taman, ya seyogianya memang kita harus lepas juga. Bagaimana caranya nanti kita lihat di lapangan lah. Kalau di pohon, ya nggak mungkin pohonnya ditebang. Kalau di mana, di tembok apa di tempat pasum-pasum, ya kita lepas bagaimana. Kita pada prinsipnya siap, Pak, mengikuti kegiatan ini, dan memang ini adalah, kegiatan ini adalah berkontribusi untuk kebersihan kota dan keindahan kota.